lusing pure amagi makhada pudliba thongna yoncha kanglon mayam asi atopa organization amada akhona uba phangba nate manipuri siraba matamda manipuri namkhai kaibe yaroi manipuri satam kaibe yaroi haina lepagabase sajani kai haibo phangsi yamuk chungbo phangni maramdi lairiba sesu oilera ama oilera matam matami mokoi hunbagi wanati irang je khare horumba kitang ei lusalaga dini chakibagi halakpada irang ete lusanba hojikso koi na madam thenarisin koi metai habise koi pai tu gi hatak tagi kana agumamagi maphamda ngak nolaktriba adugumawa furupama khatni sahi lising ani gi hengi puwari lejaba khan puge siada yamna matik magul leina palamba koi pai bu singra nasi bawda kana agumamagi makhara nakno khide habise koi history na sakha sakhi adone laman le tabala ai ke lai ba pha hai la tra sajang gi mata